Nzianmei Ravguangc tuang siamruimei nunc, phuamling member nunc khatni meic guayna ta azat thangc rui neihlamei thuanc kumei ndauh e. Ravguangc gaymei paan rui sei 6 October 2020 tuang gaymei tingmik khou Ravguangc latkaeng aniu meic guayna makumh chamlou dat khang Matthew Gospel 10 tuang 40 khou rui 42 nganv ta aniu meic guayna zauc chamlou kho. Ravguangc tuang siamruimei nunc ta laaloumei, chakhwang swloumei, honors God people. Nangniw ta laaloupuimei tei ata laalou tu e, khatni ata laaloupuimei tei ata ndiu guangmeipu ta laalou tu e. Muhzwng akhat ta muhzwng akhat e twna laaloupuimei tei muhzwng tuang swan tei nai la puni, khatni ravchaptatmeipu ta kamei ravchaptatmei e twna laaloupuimei tei ravchaptatmeipu tuang swan lay la puni. Mi nthiammei nunc ti hei sini kamei aziap e twna duisu buang sini tiiloupuimei tei ai rui kaling siakna sa tuang e, katuang swan khat sini maan lak ge. Ravguangc tuang latkaeng gaymei rui sei aniu meic guayna khang tii ningtowlouna bam e. Nzianmei nunc, Ravguangc tuang latkaeng hei aniu sumna nkingloumei na rap makna aniu guay tuang lungning khou laalou lana aniu tuang panty khou taanv swna taanc patmei khou tei Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang swan gayna laatow puni e twmei Ravguangc tuang latkaeng rui aniu khang sakhi swlouna bam e. Mi zaeng ruina aniu Ravguangc tuang latkaeng tei laalou lana aniu tuang panty khou taanv swna taanc patmei nunc sw khang meic guayna khou kariaklou ni e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi mbaanv kandih khou tatna bammei ganv khou katuang ziap nunc le twna Ravguangc tuang gaychamv dina tatna bammei ganv khou Poubauhmei Ravguangc tuang siamruai swmei nunc ta, Ravguangc tuang gaychamv dinmei nunc ta meic nunc rui mpeyna laalou ni mak khwan e. Kaniw ta nchumhna reject swloumei rap mak ge tiki kaniw guay ta nimzay lana, tiizak lana, bailuhlouna, khatni kaniw ta theihmei nganvna arai riumei azuh pat kan e. Heikumna Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv dinmei nunc ta, muhzwng nunc ta arai riumei azuh naina, kaniw tatloumei bam makna, kaniw zaeng swloumei bam makna, ramhmei thei kaniw tatgutna khatloumei bam makna bam bammei ganv Poubauhmei Jisu Khrista ruina ziap nunc khou akhatni meic guayna khou mi tuang latkaeng gaymei hei swmlouna khatni katiuloumei tuang latkaeng salou e. Mi kiu thu, nangniw ta laaloupuimei tei ata laalou tu e, kumna sa e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang ziap nunc ta receive swlouna, laalouna, tiibanglouna, titu tiizanglouna kadatloumei nunc ta ata laalou tu di the, kumna sa e. Khatni ata laaloupuimei ta ata ndiu guangmeipu ta laalou tu e. Thow puni ata laaloupuimei ta ata ndiu guangmei Apu Poubauhmei Ravguangc ta chakhwang swlouna laalou tuang the, kumna sa e. Muhzwng akhat ta muhzwng akhat e twna laaloupuimei tuang muhzwng swan tei kamei laalou lay la puni, kumna sa e. Muhzwng akhat rui tatna bammei ganv khou ariuna, ramhmei thei katuang siamruai swlouna, nang kai khou akai khou taruan guangmei ganv khou, o, mi hei muhzwng akhat ding e, Ravguangc tuang siamruai swmei nunc ding e twna aniu lungning sing khou rui laalouna siamruai swloumei nunc khou tei muhzwng akhat tuang swan tei laaloupuimei nunc khou tei tiilou puni. Poubauhmei Ravguangc rui kaniw guay khatni muhzwng akhat tuang swan tuang share tei kaniw khatni tii puni e, kumna sa e. Khatni ravchaptatmeipu ta kamei ravchaptatmei e twna laaloupuimei ta ravchaptatmeipu tuang swan tei kamei ni lay la puni, kumna sa e. Ravguangc tuang siamruai swmei nunc na rap makmei, ravchaptatmei nunc, Poubauhmei Ravguangc ta chakhwang swna nchumh nzihmei khou lungc bammei nunc ta laaloupuimei tei ata laalou tu the. Kum twna kaniw tuang swan tei thow puni laaloumei nunc khou tei ravchaptatmeipu tuang swan tei ni kakhou laatow puni. Mi nthiammei nunc ti hei sini aziapmei e twna duisu buang sini laaloupuimei tei kaniw guay khang Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang swan daina laatow puni, kumna sa e. Ravguangc tuang siamruai swmei nunc e twna aniu ruina ariulouna laalouna duisu buangna sini tiiloumeipu khou tei tiiloumei pui khou tei Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang swan tei kamei laatow puni. Nang rui ai rui taanmei ta khatna si ma lak ge kumna sa e. Mi zaeng rui na nzianmei nunc, aniu tuang phuamling khou, aniu tuang kailuangc khou, aniu tuang kandih khou Ravguangc tuang siamruai swmei nunc ti hei aniu laalou suina laalouna, kaniw guay khang kazimei, kage naimei siamruai taanv taloumei hei tabui nungc na sini ma lak ge twmei Poubauhmei Ravguangc tuang latkaeng e. Mi zaeng rui na asei aniu tuang kandih gay nimei, aniu tuang kailuangc, aniu tuang society, aniu tuang Christian tuang panty hei daic thau nimei, gay nimei twmei hei Ravguangc tuang mei nunc ta chakhwang swlouna, Ravguangc tuang mei nunc ta nzianna kadanlouna laaloupui tuang swan tei, suaihiam tei aniu laapui nungc kiu aniu tuang kandih hei kalaihmei gaymei guang puni e twmei hei Ravguangc tuang latkaeng e. Nzianmei nunc, aniu tuang kandih hei Ravguangc tuang siamruai swmei nunc the twna aniu kadanlouna bam e, talouna thu bam de tiki, Poubauhmei Ravguangc rui aniu ta zaucna bammei hei, aniu tuang lungning sing rui taanc bammei tei, nzian changna kadanna bammei tei how e. Tiki kazi khangna, aniu nchumhna requirement khangna, how gay khangna, nang aniu guay taanc bam tuang khwan ni tei thu, mi twn Poubauhmei Ravguangc tuang suaihiam mak ge. Mi zaeng rui na aniu tuang kandih kalaihmei guang nimei, aniu tuang kandih hei ningtingmei, gaymei guang nimei twmei hei nzianmei nunc, Ravguangc tuang siamruai swmei nunc ta laalou suina laalouna kadanna kaniw tuang siamruai swloumei khou tei Ravguangc tuang suaihiam gayna laatow puni twmei Ravguangc tuang latkaeng e. Mi zaeng rui na Ravguangc tuang latkaeng rui aniu guay khou thanna salou e. Matthew 25 tuang 40 khou tei sa e, ai rui nangniw khou kaling siakna sa tuang e, asana pang khou nthiam liangmei ganv khat khou nang rui swloumei tei akhou swlou tu the, twna guangc tei rui daw puni. Khakpui nungc kiu Poubauhmei Ravguangc rui aniu ma khou guangna katuang latzan ma khou aniu ding puni e. Nang rui kumna talou the, ai tarina bam khou, ai ndauhna bam khou nang tiitulou the. Ai suai kamakna bam khou akhou nang rui tiisuailou the, tiibalou the. Heikumna ai gin swna bam khou nang rui laalou the twna Poubauhmei Ravguangc rui, guangc rui na nang khou sa puni the. Nang rui daw bam nuh e, tabui nungc ai nang ta tiitulouna cho, tabui nungc ai nang siamruai swlouna cho ta nang rui sa puni e. Poubauhmei Ravguangc tuang latkaeng rui sa e, mi nthiam liangmei ganv khat khou nang rui swloumei tei akhou swlou tu the, twna guangc tei rui daw puni. Aniu rui talou bammei tei maansei kak khou aniu rui siamruai swna bammei, maansei khat le khat ta aniu rui na chakhwang swna talouna bammei, Pu Ravguangc khang Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou tu the, siamruai swlou tuang the. Gay the, nang swan nang khang nai the, nang laa thu si twna nkhamhpui nungc kiu Poubauhmei Ravguangc ma khou aniu guang ding puni e. Khat le khat ta chakhwang swna, khat le khat ta kadanna siamruai swloumei tuang suaihiam hei aniu laa khang kagi nai e. Nzianmei nunc, mi zaeng rui na aniu phuamling tuang kaipouc nunc, phuamling tuang amuh nunc, phuamling tuang lauziu gaengpouc nunc, pastor nunc, Ravguangc tuang siamruaimei nunc ta nang aniu guay laa chuina laalou khang, kadanlou khang kagi naina bam e, nzianmei nunc. Aniu maansei swmei rui na maansei ganv khat tuang thiariak guay ta zaucna aniu guay receive sw e, aniu laalou e. Tiki kamei taanc sui bam nuh e, taanc sui mak bam nuh e. Kakhou ram ganv se guang tangmei nai bam nuh e. Kummei cho tiki thu Ravguangc rui kawloumei ding e twna Ravguangc tuang siamruaimei nunc ta, missionary, evangelist nunc ta, ravchaptatmei nunc ta nang rui kadanloumei, ai rui kadanloumei tuang swan tei, suaihiam tei nang laa khang de Poubauhmei Ravguangc tuang latkaeng rui sa e. Kumpui zaeng rui na aniu nzianmei nunc, aniu phuamling tuang kaipouc nunc ta, phuamling tuang pastor nunc ta, Ravguangc tuang siamruai swmei nunc ta aniu kadanlouna taloumei khou maanmei tuang mak ge. Ravguangc tuang suaihiam gayna laatow puni e, kamei rui tiilou puni twmei Ravguangc tuang latkaeng de. Nzianmei nunc, mi zaeng ruina dui sw buangcna sini, amei nunc khou taloumei khou tei mi tuang swan tei ma lak e. Mi zaeng rui Poubauhmei Ravguangc tuang latkaeng rui sana bammei hei, dui sw buangcna twna samei hei, rap khat si makmei tuang de, katuang value sa katina tuang de. Kummei cho tiki thu Poubauhmei Jisu Khrista rui mi khou sa bammei hei, aniu tuang lungning khou laalou ni sakmei, nzian kadanmei, chakhwang swlou sakmei tuang lungning nang khou naina taloumei khou tei suaihiam nai puni tw tuang e. Puat tuang value ta ramh mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista rui khui sa bammei thu, willingly, nang rana khou neihla sakna, laalou ni sakna, simrui swlouna, tii patloumei, tii tu tii zangloumei, kadanloumei ruc khou tei, Ravguangc tuang maan dat makmei tuang suaihiam tei nai puni the. Muhzwng akhat rui laatow nimei tuang suaihiam tei, pastor akhat rui laatow nimei tuang suaihiam tei nang khang ni share nai the, nzianmei nunc. Mi zaeng ruina, aniu tuang kailuangc, aniu tuang phuamling, aniu kandih kalaimei gaymei guang nimei twmei, Ravguangc tuang siamruai swmei nunc ta aniu kadanlou pwkhou, aniu tuang kailuangc khou, aniu tuang kaikhunc guay khou gaymei kalaimei guang puni e twmei Ravguangc tuang latkaeng rui aniu khang sei tii ningtowna dat bam e. Meipui ruina tiipatmei tuang kaipat tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina pianlou e, laalou e. Meic mpeyna rui lankhuk lan patna kamei kamei rui ngammei kasang tiipatlouna bam e tiki, meipui akhat rui kakhou naimei cham tiipatlou kamei tei, katuang kaipat tei gay liang e, daic liang e twna Poubauhmei Jisu Khrista ruina Luke Gospel 21 khou tei thanna hyloumei tei aniu kabah thaylou khou, nzianmei nunc. Mi zaeng ruina aniu tuang phuamling, aniu tuang kandih hei Ravguangc tuang siamruai swmei nunc tuang suaihiam lay laa khou twmei meic guayna khou kariaklou ni tuang e. Chuloumei khou Ravguangc tuang suaihiam gayna naimei sw niu meic guayna ta thuanc ku the.